السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله. ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على خير الأنام، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. قد ضاقت حيلتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر، رب أتمم لنا بخير. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Hadratal ulama wal ajilla, para alim, para ulama, para kiyaè sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Langkong-langkong ka'dinto bâdâ Al-Mukarram Kiai Haji Ubaidillah Hasan, Non Ubed, ada Al-Mukarram Kiai Haji Hafidul Hakim Nur, Non Hafid, bâdâ Non Khalid, dan juga pengasuh Pondok Pesantren Darul Mustafa, akhina Non Ilham, beserta segenap keluarga besar Pondok Pesantren Darul Mustafa. Kita doakan beliau-beliau èparèngè lanjhâng omor barokah, fi taatillah wa rasulihi. Amin, Allahumma amin. Aparatur pemerintah yang hadir, baik sipil, TNI maupun Polri, langkong-langkong Muspika dari Pakuniran, Ustadz Zainuri beserta perangkat, tidak lupa Kepala Desa Bima beserta perangkatnya, tak lupa juga dâ' ka sadhâjâ pengurus NU ranting, Majelis Wakil Cabang, bagus dari jajaran Syuriah Tanfidziyah, langkong-langkong MWCNU Pakuniran, sadhâjâ wali santri, wali murid, para bapa', para èbhu, kaum muslimin, muslimat, nèka bânnya' bu-ibu'en nèka. Nèka kanto ibu kabbhi dâpa' kassa', bapa'an bir-nyebbir bâdâ neng pèngghir para tarètan. Alias kabhuru sè palèman lagghu' entara ka sabâ. Lerres, Pak, ghi? Sadhâjâ para ajunan sè hadir, para santrè Pondok Darul Mustafa, putra-putri, kita doakan santrè-santrè sè asakola bân ngajhi ka'dinto, moghâ-moghâ dhâddhiyâ santrè-santrè sè solihin bân solihat. Orang tua wali santri yang menitipkan putra-putrinya neng è pondhuk ka'dinto, moghâ-moghâ èpaghâmpanga sareng Allah Ta'ala, èparèngana kakowadhân, kasabbhârân è dâlem ajâgâ, mentarbiyah, bertanggung jawab dâ' ka potra-potrèna terutama, moghâ-moghâ èparèngè lancar rejekkèna sareng Allah Ta'ala. Amin, Allahumma. Sadhâjâ sè hadir, moghâ-moghâ èparèngana lanjhâng omor barokah. Moghâ-moghâ tekka hajat dhunnya akhèrat. Moghâ-moghâ sadhâjâ èparèngè husnul khotimah. Amin, Allahumma amin. Asokkor langkong dhimèn para tarètan dâ' ka hadrat Maulana Azza wa Jalla, malam ini Allah Subhanahu wa Ta'ala kasokan aparèng kasempatan bhâghus dâ' ka kaulâ ajunan kaangghuy bisa sami-sami hadir, ikut bertasyakkuran, ikut merayakan haflatul imtihan yang ketujuh Pondok Pesantren Darul Mustafa. Sè ka'emma ka'dinto aropa'aghi salah sèttong bentuk tanggung jawab pangasuh bân jajaran para asatid, para ghuru sè bertanggung jawab menerima pakonan, patoro'an dâri wali santri. Berharap sangat besar dâ' ka pondhuk ka'dinto, saèngghâ potra-potrèna ajunan èpassra'aghi bungko'an, èpassra'aghi lillahi ta'ala, sopajâ èbentuk, sopajâ èajhârin, terutama è dâlem èlmo aghâma, jhughân èajhârin èlmo akhlak, tata krama. Harapannya, haflatul imtihan malem samangkèn, para tarètan, nèka aropa'aghi salah sèttong tasyakkuran, nyokkorèn jhâ' iyân neng è naghârâ Indonesia, alhamdulillah, salah satu naghârâ sè cokop ghâmpang bân bebas mendirikan pesantren, mendirikan unit pendidikan. Kodhu cè' asokkora, karna neng è naghârâ-naghârâ sè laèn, para tarètan, negara tetangga bisaos, naghârâ Malaysia bisaos, napa polè Singapura, para tarètan, nèka kaangghuy mabâdhi pondhuk, majâgâ pondhuk, membuat organisasi nèka syarat ketentuannya nèka cukup rumit, Bu. Mon neng Indonesia, para tarètan, kor pon bâdâ tana, majâgâ mosolla, marè ghânèka berkembang-berkembang aghâbây pondhuk, aghâbây sakola'an, ngurusin ijin, kor pon bâdâ camat, para tarètan, lancar pon. Marè pon, ijobnya langsung keluar neng ka'dinto. Karè nyarè cetak pon, para tarètan. Karè nyarè KKM-na pon samangkèn. Kor pon ijobhâ keluar. Ghâmpang. Artinya negara memberi kebebasan untuk sama-sama membangun bangsa melalui pendidikan-pendidikan formal. Otabâ pendidikan-pendidikan non formal nèka aropa'aghi sèttong anugerah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon neng Malaysia, para tarètan, nèka mon kadhâng ijinna ghi' ta' kalowar, pondhughâ pon bâdâ. Bisa-bisa pondhuk ka'dinto ghi' èteliti bhâreng bi' naghârâ. Afilialnya ke mana, alumni ka'emma, ètengalè. Tako' dhâddhi pondhuk-pondhuk sè ètegghu' walid-walid ka'rowa, para tarètan. Mon neng è kassa' ka'rowa, kan pajhât bhungkana dâri Malaysia. Mangkana kaulâ sajjhegghâ bâdâ lid-walid ka'rowa, kaulâ ta' toman asorbanan kaulâ pon, para tarètan. Angghu songko' cellengna Nusantara, para tarètan. Jhâ' pas mon ngangghuy lid-walid bâ-jubâ ka'rowa pas èsangghunè tako' mèkkèrè kaman-kaman samangkèn nèka, para tarètan. Nèka malarat, non. Alhamdulillah, neng Indonesia ma' kodhu pesantren, lembaga-lembaga pendidikan dâri MI, MTS, MA, otabâ SD, para tarètan, kor pon bâdâ lembagana, bâdâ morèdda ngajhâr, silakan. Kebebasan neng Indonesia ka'dinto, para tarètan, kor poko' rèng-orèngnga tanggung jawab penuh. Karna pajhât samangkèn pendidikan nèka, non, menjadi benteng akhir daripada akhlak pesantren nèka. Benteng akhir nèka pon. Karna mon pesantren samangkèn nèka jebbol, para tarètan, maka bisa dipastikan akhlak-akhlak nèka tambâ rosak. Naudzubillah. Alhamdulillah, para tarètan, pondhuk pesantren yang bersebar di Indonesia, terutama neng Kabupaten Probolinggo, paling tidak tercatat di Jawa Timur nèka bâdâ 5.000 lebih pondhuk pesantren yang tujuannya untuk arabât umat-umat Nabi Muhammad. Dan alhamdulillah, neng è Bima ka'dinto, para tarètan, jhughân bâdâ Pondhuk Pesantren Darul Mustafa. Sè ka'emma lambâ' kaulâ ghi' bâdâ nga'-enga'an sareng almarhum Ra Kholil nèka, para tarètan. Beberapa kali ka compo', beliau andi' niat abâdhi pondhuk, karna pajhât andi' niat bhâghus mateppa'a akhlakka ommat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè beliau kadhâlluwân omor, sehingga alhamdulillah, biniyatin sholihah, bi ikhlasin niyat, kalabân ikhlas, kalabân niat sè bhâghus. Alhamdulillah, samangkèn pondhuk ka'dinto bâdâ sè nerrossaghi, bâdâ yang memperjuangkan, para tarètan, mènangka ka'dinto aropa'aghi bentuk kadhi ponapa èlmo-èlmona Ghustè Kanjeng Nabi bisa dâpa' ka Bima. Alhamdulillah. Nèka para tarètan, asokkor dhâddhi malem samangkèn haflatul imtihan yang ketujuh. Moghâ-moghâ Pondhuk Pesantren Darul Mustafa nèka bisa melaksanakan imtihan sè kapèng bellu', kapèng sanga', 10, terros sampè' arè kiamat, moghâ-moghâ para tarètan. Amin, Allahumma. Artèna para tarètan, kesadaran masyarakat harus betul-betul dipupuk bagaimana pentingnya mencari ilmu, bagaimana pentingnya menyampaikan ilmu, para tarètan. Bânnè ghun sekedar penting nyarè èlmo, tapè kadhi ponapa nyebbhârraghi èlmo. Karna pajhât jhâmanna sahabat lambâ' para tarètan, Kanjeng Nabi abina sahabat. Kanjeng Nabi sebagai muallimul ummah, èajhârin sareng Malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril èajhârin sareng Ghustè Allah. "Jibril, ya', parèngaghi ka Kanjeng Nabi." Sareng Malaèkat Jibril, Kanjeng Nabi èbulâng. Kanjeng Nabi èajhârin, Kanjeng Nabi ètonton, para tarètan, kalabân ayat sè partama, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam." Dhâddhi, bhungka èlmo partama nèka sareng Malaèkat Jibril, sè parènta partama sareng Ghustè Allah napa? Baca. Dhâddhi santrè-santrè nèka kabânnya'an soro pènter maca. Sanèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, Ibu, saporana kaulâ ngangghuy kacamata, kèng ta' paddhâng ka salèrana panjhennengngan. Bureng kabbhi para. Mangkana kaulâ ta' patè ngètèk mon ngangghuy kacamata nèka kaulâ. Anapa? Bureng kabbhi, ta' paddhâng mowana para. Sè pentèng ghun kaulâ bhânta. Dhâddhi, pakon maca. Membaca adalah jendela dunia. Kapan pon bâdâ santrè ghellem, kasokan, bahkan cakang maca, insyaallah informasi-informasi bânnya' èkaonèngè kèdhi' para tètè. Karena nèka sombher pertama, Iqra, baca. Malaikat Jibril makon maca ka Kanjeng Nabi, "Bismi rabbikal ladzi khalaq." Kalabân asmana Pangèran sè ampon nyèpta'aghi. Nèka non. Sallallahu ala Muhammad. Maca. Samangkèn bânnya' orèng ta' senneng maca. Ta' senneng maca buku, ta' senneng maca kètab, senneng maca WA bi' Facebook para tètè. Samangkèn. Mon ta' senneng maca, senneng ngabâs mangkèn. Visual, bâdâ TikTok, bâdâ Instagram. Tapè intina maca, jendela dunia ini dengan cara membaca. Dan membaca ka'dinto bisa menambah pengetahuan para tètè. Dhâddhi bungka èlmo sè dhâri Pangèran ka Malaèkat Jibril, Malaèkat Jibril ka Kanjeng Nabi, èpakon maos, èpakon maca. Dan Kanjeng Nabi para tarètan ngajhârin para sahabat. Sallallahu ala Muhammad. Saka'dinto, neng pondhuk ka'dinto bâdâ ustad, bâdâ pondhuk, bâdâ madrasah. Ustad tanagghu' kètab, maca pertama, marè ghânèka santrèna soro nèrowaghi. Nèka pon sesuai kalabân napa sè èpolèng sareng Kanjeng Nabi. Malaèkat Jibril, "Baca, Ghustè." "Ta' onèng kaulâ, Malaèkat Jibril." "Baca, Ghustè." "Ta' onèng kaulâ, Malaèkat Jibril." Lah nèka. Nèka pakon maca kadâ', marè Kanjeng Nabi èparèngè wahyu sareng Ghustè Allah, buru Kanjeng Nabi nèka marèngè èlmo dâ' ka para sahabat. Dan jangan lupa, è bâkto aparèng èlmo, jhâ' kaloppaèn sèttong sa'at èlmo nèka kodhu ètolarraghi, kodhu èsebbhârraghi. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi neng è Ashabus Sunan, para tarètan, "Afdhalus shadaqah." Palèng bhâghus-bhâghussa, palèng afdhol-afdholla sadhâka, ponapa? Ngajhârin, bâlâjhâr èlmo bân ngajhârin ommat. Duwâ' nèka. Abâlâjhâr èlmo bân ngajhârin ommat. Nèka intina, para tarètan. Bâlâjhâr nyebbhârraghi. Bâlâjhâr ngajhâr, bâlâjhâr ngajhâr. Mangkana sen-pessen dhâri ghuru-ghuru, terutama neng Lirboyo, insyaallah kadhi Non Abed, Non Ubed nèka para tarètan ampon èpessennè sareng ghuru, jhâ' kaloppaè ngajhâr, jhâ' kaloppaè ngadhep dhâmpar, jhâ' kaloppaè molang, jhâ' kaloppaè ngano santrè. Karna nèka amanah plus afdhalus shadaqah, palèng otama-otamana sodaqoh. Ngajhâr sodaqoh, nyarè èlmo sodaqoh. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi sahabat nèka èajhârin sareng Kanjeng Nabi. Èajhârin duwâna solat, èajhârin duwâna dhâ'âr, èajhârin maso' ka masjid, maso' ka jeddhing. Sadhâjâ ranta Kanjeng Nabi nèka. Ngajhârin ommat dhâri parkara-parkara yang paling kecil sampai yang paling besar. Sampè' sè palèng rajâ. Dhâddhi urusan èlmo, ndak ada urusan kecil, urusan besar, ndak ada. Semua sama. Karna rata-rata èlmo sè èsarè'è nèka bisa ngangka' dârâjhâddhâ orèng, bisa ngangka' dârâjhâddhâ rèng seppo. Pottrana empèyan, Bu, sè sabâ' neng kanto, kor poko' cakang. Kor poko' berprestasi, kor poko' akhlakka bhâghus, panjhennengngan sè èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah. Napa polè sampè' bisa ngatammaghi Qur'an, ngapallaghi, ngatammaghi, paham terhadap èssèna Qur'an, para tarètan, rèng seppona sè èangka' sareng Ghustè Allah. Alat-lat nèka. Alat-alat kabhâghusân. Bahkan diriwayatkan dalam sebuah hadis, para tarètan, jhâ' kabâtèr dâ' ka rèng seppo-rèng seppo sè masakola pottrana, sè mamondhuk pottrana, jhâ' kabâtèr kakorangan, Pangèran sè nangghung. Artèna mon pottrana panjhennengngan, para ibu, para bapa' sè asakola, ghellem mondhuk, ghellem asakola, urusan rejekkè Pangèran sè nangghung. Dâremma maksoddhâ, setiap pekerjaan sè èlakonè sareng panjhennengngan, insyaallah pastè bâdâ jhâlân keluar. Amin, Allahumma amin. Nèka ta' sakonè' non buktè. Pottrana bâdâ neng pondhuk, ompamana bâdâ biaya, para tarètan. Ta' kakorangan, ta' malarat nèka walè sèttong. Pangèran sè nangghung. Dhâbuna Kanjeng Nabi, Pangèran sè nangghung, para tarètan. Bahkan tangghungan nèka neng è dhunnya sampè' ka akhèrat. Kaulâ bâdâ carèta. Kaulâ ta' jhâng-lanjhâng ngaten, kol 12 nèka pon, para tarètan. Bâdâ carèta non, neng è daerah Suria, neng è daerah nyamana nèka Dahdah, bâdâ kobhurân nyamana Dahdah. Napa nyaman, Bu? Dahdah. Nèka kobhurân sè èkobhur neng kassa' rata-rata minal auliya was sholihin wal ulama'il amilin. Rata-rata sè bâdâ neng kobhurân ghânèka para wali-walina Allah bân ulama-ulama sè ngamallaghi èlmona neng è kobhurân ghânèka. Sèttong sa'at, para tarètan, para hadirin, para rabu, bâdâ orèng sèdhâ, na'-kana' bâji', ghi' kènè' non, ghi' kèra-kèra pon omor 12, 13, wakila bâdâ sè ngoca' ta' bâlik. Èkobhur rencanana bâdâ neng è kobhurân Dahdah ghânèka. Dâteng pon mayyit èosong. Sè ngaterraghi ta' bânnya', palèng bânnya' 20, 30. Padahal èkobhur neng è lingkungan kobhurna ulama nèka. Otomatis kan, mon orèng ngobhur kobhurân, ngobhur mayyit neng kobhurân kan pastè bâdâ tokang ngalè. Èngghi napa bhunten? Bâdâ tokang ngalè. Ngalè pon. 20 mennit aghi' dâteng, dâteng ternyata para tarètan. Sabâ' neng pèngghir kobhurân nèka. Dâ' sè tokang ngalè kobhur nèka mondhut jenazah. Èsabâ' neng è liang lahat. Liang lahat neng è daerah bârâ' nèka non ghi. Ta' padâ bân liang lahat sè bâdâ neng Indonesia. Cem-macem. Liang lahat mon neng è daerah Indonesia, para tarètan, kobhurân nèka kan tana bâk lowas. Ghi tergantung dari kesepakatan warga biasa. Apakah tanah ini akan diberikan, diwakafkan untuk kemaslahatan umat? Sèrè-sèrè sè sèdhâ èsabâ' neng ka'dinto. Nèka biasana kesepakatan. Mon neng daerah bârâ' laèn. Jakartaan nèka bâk malarat pon embiyan nyarè lokè'an kobhurân nèka bâk malarat. Bisa jadi sewaan mangkèn, mon neng Jakarta samangkèn. Karena sempitnya tanah. Bâdâ sè èjhuwâl non kobhurân nèka non. Neng è Jakarta bâdâ tempat pemakaman kèng satu, napa nyaman ghi? Satu kotak karo sacokobhâ orèng aghentang. Nèka èjhuwâl 2 M, 4 M, 5 M. Ta' onèng kara kobhurrâ bâdâ AC-na ngara ghânèka para tarètan. Ma' bisa larang nga' ghânèka. Mon neng è bârâ', ka bârâ', Mekka ghi, Mekka. Liang lahat nèka. Nèka mbiyan malè onèng. Karna ta' sakabbhiyânna kobhurân samè bâdâ neng Indonesia. Neng è Mekka. Neng Mekka nèka bâdâ kobhurân nyamana Al-Ma'la, Jannatul Ma'la. Sè èkobhur neng kassa' nèka ulama-ulama rajâ, termasuk Sayyidah Khadijah, rajhièpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka mon rajina Ghustè Kanjeng Nabi, nèka bâk maso' ka dâlem, bâdâ neng dâlem ka paghâr. Nèka pon ta' èlè'-olè' pon. La, sè neng lowar paghâr nèka, non, kadhâng bâdâ sè bongkar pasang. Bahkan kadhâng bâdâ sè ètingkat. Karna neng Mekka nèka jhârâ'ân bâdâ sè kobhurân nèka ongghâ ka attas, bâdâ sè ka bâbâ. Dhâddhi, sopajâ rata, mangkana èparata, è bâbâ kennèng kobhurân, è attas kennèng kobhurân. Dhâddhi, bâdâ kobhurân tingkat, para tarètan. Mon è Mekka bâdâ. Karna kaulâ pernah nyaksènè bâkto kaulâ aziarah ka kassa', bâdâ orèng aghâbây kobhurân. Dâ' remma kobhurân neng è Mekka, nèka kobhurân ka'ro padâna bân sapitèng ka'ro, yu. Sapitèng, onèng sapitèng, ghi. Ghânèka bâbâ, pas èberri'in cor-coran pèngghirra. La neng tengnga'an nèka èlobângè. La èlobângè nè cokop ka orèng èpaghentang, èpamèrèng pangadhep ka kiblat. Dhâddhi sabângnga nèka ètotobhi tana, bhunten. Ghurbâng nèka, ka attas nèka. Sè ka'emma sè ètotobhi tana, attassa malolo. Dhâddhi, è attassa malolo ka'rowa ètotop cor-coran sanèka, è attassa cor-coran èberri' tana palèng ghun sakèlan, berarti. Ètotobhi tana sakèlan. Dhâddhi, kobhurân ka'rowa ta' nyeddhing tana sakalè. Padâna bi' sapitèng ka'ro pon, ruangan kosong. Ma' bisa, setiap taon èbongkar kobhurân nèka. Karna sakèng dhâri sella'an orèng sèdhâ nèka, nèka mon ompamana kobhurrâ bâkto èbukka' ollè sataon èbukka', ma' mayyitta ghi' utuh, para tarètan, totop polè. Taon dâteng èbukka' ma' ghi' utuh, totop polè. Ollè 3 taon èbukka' ma' ghi' utuh, ètotop polè bân ta' èbukka' saterrossa pon. Ghâllu ghi, malè onèng panjhennengngan kobhurân neng kassa' nèka. La ompamana ta' utuh, para tarètan, èbukka' ancor kobhurrâ, jenazana. Èpondhut jenazana pas èsabâ' neng pèngghir, lang-tolangnga ka'ro, èghântè'èn bân mayyit sè laèn. Bhungkuwan mon neng kassa' nèka. Mangkana kaulâ ri'-bâri'ân entar ka kassa', bungkaran kobhurân. Lah, kobhurân-kobhurân sè ta' èbungkar ka'ro bânnya', para tarètan, Mbah Mun. Ka'ro ta' èbungkar, ta. Sudah dibongkar ollè 3 taon, samangkèn mungkin utuh jenazana, ètotop pon saterros sampè' samangkèn ta' èbungkar polè. Nèka, non. Dhâddhi, è kobhurân neng kassa' model nga' ghânèka. Mon neng è Madinah laèn polè. Neng Jannatul Baqi' ka'dinto, pèngghirra Ghustè Kanjeng Nabi, bâdâ kobhurân Baqi' lèbâr, sar. Sè èkobhur neng kassa' nèka Sayyidina Utsman bin Affan, sahabatta Kanjeng Nabi. Bâdâ Halimatus Sa'diyah, sè tokang, sè nyosowèn Kanjeng Nabi. Bâdâ rajina Kanjeng Nabi Siti Aisyah. Bâdâ rajina Kanjeng Nabi Siti Hafsah. Bâdâ Sayyidina Hasan bin Ali bin Ali bin Abi Thalib, kompoyya Ghustè Kanjeng Nabi. Bân sahabat-sahabat bâdâ è kassa'. Bâdâ Sayyidah Sofiyah, majhâdi'in Kanjeng Nabi, bibi'in Kanjeng Nabi. Bâdâ è kassa'. Jannatul Baqi'. Wa qila Baqi' ka'dinto termasuk kuburan yang nanti akan dibangkitkan setelah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuburan neng Baqi'. Neng Baqi' ghânèka, non, sobung lu-bellu, sobung sèrap. Mon neng kanto kuburan kan bâdâ sèrap, Pak. Mon neng kassa' bâdâ liang lahat, lahat èsabâ' neng dâlem. Di kuburan bukka', pas è dâlem nèka èpakorongkang sanèka. Dhâddhi mayyit karo èpamaso' ka dâlem. Set, pas ètotobhân bi' tana. Mon neng, ma'-semma', kè'-nèngkè', palèng tèngghi ghân nga' nèka. Palèng tèngghi, palèng dâlem, palèng dâlem, palèng dâlem ghân nga'. Mon untuk na'-kana' bayi biyasana sato'ot para tarètan. Untuk na'-kana' bayi. Kèng mon dewasa, ghât kèto. Ghân nèka, ghân bujel nèka pon para tarètan. Mayyit sabâ' nèka sa. Lho, neng è Dahdah nèka, non, bâdâ kobhurân bâkto marè ngalè, kan mayyit dâteng. Lho, bâkto èpatorona ka bâbâ, para tarètan, ghân èsabâ' neng bâbâ, kobhurân nèka aobâ. Aobâ dhâddhi kebbhunan sowarga. Tèra' kobhurân nèka. Sè peddhâng coma sè ngalè malolo. Sè ngalè malolo sè peddhâng, sè laèn sobung sè peddhâng. Marè ghânèka pas bâdâ orèng ca'èpon nompa' jhârân duwâ'ân, mayyit ghânèka sè èsabâ' ghellâ' èpondhut, èbhâkta kalowar. Pas kalènger, pas orèngnga pas kalènger. Rèng-orèng tekka sambu' kabbhi, ma' bisa kalènger, yâ, ghun nyabâ' mayyit kalènger. Marè ghânèka èjâgâi. Ngabâlâ, dhika ta' peddhâng ghellâ'. Arè kobhurân dhâddhi kebbhunan sowarghâ, tèra' mapan. Lebur, Agus. Enjâ' ta' peddhâng, jhâ' rang-ngarang, bân. Masa ta' peddhâng? Ta' peddhâng. Bârâs, bân. Bârâs, kok. Berarti engko' malolo sè peddhâng. Sè laèn ta' peddhâng, para. Mayyit nèka ghellâ' èsambi ghellâ'. Masa bân ta' peddhâng? Ta' peddhâng. Èsambi bân orèng nompa' jhârân. Empon, pon, para tarètan. Penasaran sè tokang ngalè kobhur, arèya mayyit sapa rèya? Oh, ollè 2 bulân, 3 bulân, 6 bulân, pas bâdâ orèng binè' dâteng. "Ka', mènta tolong, Ka'." "Napa?" "Ngalèyaghi kobhur." "Bâh, dhika kan lambâ' sè mènta tolong ka kaulâ ngalèyaghi kobhur, ghi?" "Èngghi." "Sèra sè sèdhâ?" "Pottra kaulâ." "Ongghi, pon." Ngalèyaghi kobhur, non. Marè ngalèyaghi kobhur, mayyitta dâteng, ta' bânnya' tan sè ngaterraghi. Ghânèka sabâ', obâ polè. Kebbhunan sowarghâ. Wah, bhidhâna dâri sè partama, nèka ta' kalènger, pon. Èdhântè' pajhât. Sampè' ya marèn dâteng malaèkat. Malaèkat ca'èpon pon mondhut para tarètan, pondhut buta. Kalowar, totop kobhurra, ètabâng pas sè binè' ghânèka. "Lo', Bu, kaulâ nya-tanya, pasèra sè sèdhâ nèka?" "Anapa?" "Tenna kaulâ tanya, kaulâ nèka molaè lambâ' pon ngalè kobhur, tapè ta' toman nèngalè orèng sè èpendhem nèka model nga' nèka, nèka kaulâ ta' pernah nèngalè, buru samangkèn. Ghânèka ana' kaulâ. Sè lambâ' èngghi ana' kaulâ, sè samangkèn èngghi ana' kaulâ. Napa kalakowanna pottrana empèyan?" "Anapa, Pa'?" "Enten kaulâ atanya." "Bhunten kadâ', anapa ma' empèyan atanya ka kaulâ?" "Sanèka, Pa', èterrangngaghi. Lambâ' sè partama, pottrana empèyan bi' kaulâ èkobhur, kaulâ kalènger. Anapa? Kobhurân aobâ dhâddhi kebbhunan sowarghâ. Pas pottrana empèyan èpondhut bân orèng sè nompa' jhârân," nèko, wah. Saka'dinto jhughân sè nomer duwâ' nèka, bâkto kaulâ ngobhur, kèng kaulâ ta' kalènger, ten. Obâ dhâddhi kebbhunan sowarghâ. Pas pottrana empèyan èpondhut bân orèng, kèng kaulâ ta' paham pasèra. Mungkin malaèkat, mungkin. Molar, wah, ibu non, molar. Marè molar, pas mabâlâ, "Ya Allah, ana' kaulâ sè partama kassa', Pa', ghânèka teppa' nyarè èlmo sobung omor. Sè nomer duwâ' nèka kaka'an. Kaka'an nèka, nèka sè tokang nyarè obâng kaangghuy abiayaè adhi'na nyarè èlmo." Masya Allah. Ternyata orèng nyarè èlmo bân orèng sè abiayaè orèng nyarè èlmo ollè pangkat tèngghi dâri Ghustè Allah. Kobhurân dhâddhi kebbhunan sowarghâ nèka pon pangkat, non. Malarat orèng-orèng ollèya pangkat nga' nèka malarat. Dâri carèta ka'dinto, para tarètan, para hadirin, sè tokang ngalè kobhur ka'rowa pas langsung padâna bân kennèng kellap. Bang! Langsung pas sadar. Duh, ya Allah. Ternyata rèya faèdana orèng nyarè èlmo bân orèng abiayaè nyarè, langsung pacola èsabâ', ètèngghâl pon, èbuwâng profesi ngalè èlmo, adhing-endhing pas entar ka masjid, entar ka idaroh, entar ka kantor, seppo pon omor 50 taon. Pangabâlâ, "Ustad, dân kaulâ nyarè èlmo." Entar ka syekh sè bâdâ neng è masjid ghânèka. Iyâ, bâsèn dâri attas ka bâbâ. "Sapa bâ'ân? Dhika sèra ma' nyarèya èlmo bâjâ samangkèn, molaè bâ'-lambâ'ân ka ka'emma. Dhika samangkèn kan pon seppo. Dhika pon, Tad. Kaulâ tekka'a nyarè èlmo dâri awal ta' pa-apa, pon. Apa yang membuat kamu termotivasi untuk mencari ilmu? Acarèta, pas. Kaulâ nèka tokang ngalè kobhur. Kaulâ nèka selama ngalè kobhur ta' pernah, ten, ngalamèn kadhâddhiyân nga' samangkèn nèka. Dâremma? Bâdâ orèng bi' kaulâ èkabbhiyâghi kobhurân, bâkto èkobhurâ, kobhurrâ aobâ dhâddhi kebbhunan sowarghâ. Du orèng nèka. Akhèrra kaulâ pas atanya ka èbhuna. Ternyata duwâ' orèng nèka orèng sè nyarè èlmo bân orèng sè abiayaè nyarè, mangkana kaulâ samangkèn mowângnga profesi nyarè èlmo kaulâ. Seppo nèka, tèghâl pon. Tekka'a seppo, sobung carètana orèng nyarè èlmo tellat. Akhèrra ngolang non dâri awal. Ca'èpon neng carètana ngajhi Jurumiyah, ghi' ngajhi Mutammimah para tarètan. Sampè' orèng ka'dinto dhâddhi mufti. Bân nyama julukna karna tokang ngalè kobhur. Tokang ngalè nèka kan hafrun. Hafaro nèka kan tokang ngalè. Maka pas nyamana Abdurrahman Al-Haffar sanèka. Haffar nèka tokang ngalè, tokang ngalè kobhur, tokang ngalè somor, haffar, Al-Haffar nèka èangghuy. Anapa? Karna gara-gara ngalè kobhur, abâ'na èberri' hidayah sareng Ghustè Allah, ghellem nyarè, akhirnya beliau belajar nyarè ilmu sampè' dhâddhi ulama rajâ, sampè' dhâddhi mufti, para tarètan, para hadirin, sampè' terkenal ke mana-mana. Sè anyama Abdurrahman Al-Haffar nèka. Dâri ka'dinto kaulâ bân ajunan bisa mengambil ibrah pelajaran, jhâ' yèn ghunana orèng nyarè èlmo ollè pangkat di sisi Allah, orèng sè abiayaè, rèng seppo, kaangghuy nyarè èlmo jhughân ollè pangkat dâri Ghustè Allah. Mèlana para bapa', para èbhu, ta' osa terlalu kobâtèr, tettep pottrana embiyan nyarè èlmo, embiyan ikhtiar. Nyarèyaghi rejekkè sè halal, rejekkè sè barokah, kaangghuy abiayaè pottra nyarè èlmo. Moghâ-moghâ manfaat. Ma' kantha katondhu kabbhi nèka pon para tarètan. Moghâ-moghâ kaulâ bân ajunan èparèngè kenceng nyarè èlmo, senneng nyarè èlmo, bân èparèngè senneng nyebbhârraghi èlmo. Amin, Allahumma amin. Al-Fatihah. Saka'dinto para tarètan sè bisa kaulâ atorraghi, dâri awal sampè' akhir korang lebbina nyo'on maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.